Передачи Татьяны Шибановой, номер 68. Шайбу забросила Элина Митрофанова, номер 9. Команда «Парк» играет в полном составе. Передачи